Laheko dari SMA Negeri 8 Manado yang akan membawakan puisi berjudul Gempur. Karya Robert Walter Monsi. Gelora jiwa menderu membara, upaya daya dipadu tekad bulat. Gelora batin meriang kalbu, melihat bangsaku digoyang durhaka laknat, dibantai, dihisap, disedot, kering, kerontang, tubuh lemas tak berdaya, tergeletak kelipang siur terserak. Di kota, selokan, gunung, di rawa semua arah, bantai, cincang murah selagi kuasa. Bangsaku, Daeng, Karaeng, Andi, Puang, saudaraku, kenapa kita dianggap tak bermartabat? Mari, jangan diam, lawan tirani penguasa haram jada itu. Kenapa takut? Kenapa malu usir penjajah? Ini saatnya Indonesia merdeka. Indonesiaku, Indonesiamu, Indonesia kita semua. Bawa masuk dalam bingkai mahkota kemuliaan. Pasti merdeka, pasti jaya. Ilahi ta'awun serta kita. Gempur terus gempur, menggelora kali. Cek. Silakan untuk guru pendamping